Góðan dag, somul. Ja, hetta er so fjórðu ferð, at okur standa her og skulu hátíðarhalda nýggja Hvalbiartunnilin í ymiskum høpi. Fyrstu ferð var, tá ið spaðin bleiv settur í, aðru ferð var, tá ið skotið skuldi vera, og triðju ferð var, tá ið sprongt var ígjøgnum. Og ikki fyri tað skal vera lygn, so er tað við trimum ymiskum landsstýrisfólkum við róðri. So hetta her við at hava hátíðarhald sær út til, at fólk dáma sera væl. Hetta her hevur sjálvandi sínar avbjóðingar við eini røðu, tí hvat skal mann fjórðu ferð siga um somu tunnil? So eg fari at tríva í nakað av tí, sum longu er sagt, og okkurt nýtt verður eisini. Tykkur, okur skriva í dag 8. mai. Sjálvt um kuldin ikki ordiliga vil sleppa, so sigur álmanakkin, at várið er komið og boðar frá sumri og alljósum tíðum. Og hvat er meira hóskandi enn at Hvalbiar sogn á miðjum vári kann hátíðarhalda hesa stórfingnu løtu, nú Hvalbiartunnilin verður tikin í nýtslu? Hetta er einki minni enn ein stórhending, tí at eins og várið boðar frá sumri og lukku, boðar nýggi Hvalbiartunnilin frá, at okur nú fara inn í nýggjar tíðir, har sum avbjóðingar, ið liggja fyri framman, ikki eru darvaðar av eini ótíðarhóskandi farleið, men verða stimbraðar av einum spildurnýggjum tunnilskervi, sum okur her í sognini bæði fegnast um og síggja sum ein stóran møguleika, ið flytur okum inn í nútíðina. Lat meg straks siga, tað var eisini eitt frambrot fyri sognina, tá ið tunnilin kom í 1963. Eg kann til stuttleika nevna, at táverandi landsverkfrøðingurin kallaði teir hvalbingar, ið vóru við at bora ígjøgnum fjallið, fyri muldvørpur. Tí at hetta vóru raskir og sera arbeiðsamir menn, sum vóru vanir við at arbeiða í kolanámi. Eg kann eisini til stuttleika nevna, at tað veruliga vóru nýggjar tíðir tá. Tí áðrenn Hvalbiartunnilin kom, vóru tað nógvir hvalbingar, sum hildu tað vera so fínt og hábærsligt at ganga upp um fjallið til Tvøroyri, at teir gingu í húðaskóm allan teigin, líka til teir komu til býargrindina. So skiftu teir og fóru í svartar skógvar, soleiðis at teir vóru nóg fínir til at hitta borgarar á Tvøroyri. Ná, men skemt til viks. Er tað nøkur bygd, sum kann staðfesta ta sannroynd, hvussu neyðug ferðing er, so er tað Hvalba. Ferðingarmynstrið broyttist fullkomiliga, tá gamla tunnelin varð tikin í nýtslu í 1963. Hetta var tá í tíðini ein nýggjur ferðingarmøguleiki, sum hevur havt ómetaliga stóran týdning fyri sognina. Tí at ferðast er ikki bara at flyta fólk úr einum stað í annað. At ferðast merkir eisini nýggjar møguleikar fyri vinnulív. Hvalbiar sogn hevur verið framleiðslusterk sum fáur og hevur útflutt fyri óteljandi milliónir av virðum gjøgnum gamla Hvalbiartunnilin. So sigast kann av sonnum, at tunnelin hevur tænt okkum trúfast her í sognini. Men eftir hondini so gjørdi støðan ótolandi, og tí er tað okkum ein stór fragd, at okur nú kunnu síggja fram til at virka undir nútímans treytum. Um eina løtu, so fara okur við einum øðrvísi gongutúri ella biltúri, alt í einum at flyta okum inn í nútíðina við einum nýggjum Hvalbiartunnli. Eg vil eisini nevna, at tað frøðir meg sum borgarstjóra at siga, at okur verða enn tættari knýtt at grannakommununi Tvøroyri, sum okur gjøgnum tíðirnar hava havt so nógv og gott samstarv við. Og eg vænti, at hetta samstarv og tilknýti til hvønn annan gerst enn sjónligari, nú avstandurin minkar við nýggju tunnelini. Sum borgarstjóra gleðir tað meg eisini, at Hvalbiartunnelin í framtíðini fer at knýta okum saman við vegakervinum í øllum landinum, tá ið undirsjóvartunnelin, Suðuroyartunnelin, verður bundin í hesa tunnelina, sum okur í dag taka í nýtslu. Eg fari tískil at koma við einari inniligari áheitan á teir ráðandi í Føroyum. Setið ferð á Suðuroyartunnilin. Tí fyrr enn tá fáa okur ikki fulla nyttu úr Hvalbiartunnelini, sum eg veit er bygdur nettupp til at taka ímóti ferðsluni um Suðuroyarfjørð. Vegna bygdarráðið, so skal eg veita Føroya landsstýri og Føroya løgtingi eina stóra takk. Somuleiðis Landsverk og Arktikon saman við undirveitarum. Eisini Landsbyggifelagnum, Hagastýrinum og friðingarmyndugleikum fyri teirra leiklut, at henda verkætlan nú er vorðin veruleiki. Loksins, so fari eg at veita borgarum í soknini og vinnulívinum her á staðnum eina hjartans tøkk fyri, at tykur hava virkað bygdini, Suðuroynni og Føroya landi at frama, hóast treytirnar hava verið truplar nógv seinastu árini. Hjartans takk, øll somul. Má Gud signa land og sogn. Takk fyri.